Mam, fi eisiau fel soft focus bach neis, oce? Ie? Di hwnna neis? Croeso I myfyrdod dan arweiniad. Dechreuwch trwy ceisio ymlacio'ch holl cyhyrau. Ie'n amlwg, o'n I ddim yn meddwl ti, Mam. Sganiwch lawr eich corff, yr holl ffordd i'ch traed. Dewch yn ymwybodol o'r anadl yn llifo I mewn ac allan trwy'r corff. Mam, paid jyst ffilmo fi, ffilmo rhywbeth relaxing. Sut mae'r ffordd yn relaxing, Mam? O, llai traffic dyddiau yma, ie. Oce, ie, paid becso, ni jyst cael llun o enfys neu rhywbeth. Anghofiwch am eich holl drafferthion. Yn araf, yn adlwch allan y straen o fod yn fenyw 31 mlwydd oed wedi gorfodi fyw nôl gatref gyda mam sy'n heneiddio ac yn ôl pob tebygrwydd sy'n ail. Be? O be, mae 2:45 ar dydd Mawrth ddim yn amser addas I yfed gwin. Paid becso am y tebygolrwydd o byw yma am weddill fy oes. O mae hynny'n iawn, oherwydd ni'n anadlu'r cyfan allan. Mam, just ffilmo'r chocolates nes I wed. Ffilmo'r relaxing chocolates. Anadlwch I ffwrdd yr impending doom sydd ar ddod o'r dirwasgiad mwyaf mewn cenhedlaeth. Oh, Jesus Christ. Ni'n mynd I roi cynnig ar hwn unwaith eto, ond tro yma, dim meddyliau. Canolbwyntiwch ar y tywyllwch braf. Gwagle ddistaw o dim. Ti'n cysgu?